Warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe rombongan dara barô, nyoe neusaba dilée siat, nyoe geuyue seumapa. Lagée ureuëng kheun ureuëng tuha. Nyoe adat Aceh bék tapeukeudong, bék lagée bingpo éh diyueb tapéh. Nyoe. Nyoe na trok rombongan intat dara barô ataupun linto nyoe beuna saliwalo lagée uroe jih. Nyoe. Mangat geuthée lé poma teungku linto. Bantai ngon kaso mangat geupeugleh. Nyan adat Aceh. Nyoe. Nyoe kamoe persilakan. Ada geupeugleh, bro. Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukur keu Allah, uroe nyoe pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya, nyang peujeuet uroe lagée nyoe seureuta ka deungon malam, nyang peujeuet Adam teungku ngon Cut Hawa. Seulaweuet keu Nabi teungku nyoe, saleuem keu insan. Assalamualaikum teungku lôn sapa. Assalamualaikum nyoe teungku disinoe. Saleuem bak kamoe deungon rombongan uroe nyoe lôn sanjong sapa. Sideh jih that seumiyuem beureugang teungku alamat kamoe, hajat di kamoe uroe nyoe jak intat seutia. Ya, ya, ya. Hajat pih ka troh teungku uroe nyoe tanggoh pih ka sampoe. Nibak uroe nyoe alhamdulillah Tuhan bri ka meurumpok muka. Titah seuleutan nyoe peusan bak kamoe ngon lidah lôn nyoe geuyue sambong sapa. Geuyue intat sidroe muda sampinoe nyoe geutidong sam lakoe eunteuk asoe istana teungku. Insya Allah, gét teungku. Abang Sam Saton nyoe nama sam lakoe. Teuma Cut Putroe Nur Fadilah Gerasi nama. Ya. Sideh jih that seumiyuem teungku alamat kamoe nibak uroe nyoe ka troh kamoe ba. Meujak seurah nibak uroe nyoe bak ureuëng tuha gampông nyoe ataupun teungku geuchik nyang na di dalam desa. Ho ka tuan bisan, ibu, ho ka tuan bisan, Ibu Ummi Kariman seukeuluwarga besar neulangkah keunoe, nyoe pat aneuk droe neuka troh kamoe ba. Ya. Meujak teurimong keu ngon dua jaroe nyoe keu judôt sam lakoe eunteuk asoe istana teungku. Insya Allah, ya. Teuma dalam peupatah teungku masa saboh droe meunoe geukheun proe lam hadih maja. Ada umpama jagong kamoe ba keunoe nyoe teungku goh peunoh asoe, ada umpama boh panjoe teungku galom meusutra. Adat istiadat aneuk kamoe nyoe galom gét meuho. Maklum teungku droeneuh kalon keudroe umu aneuk kamoe nyoe sangat that muda. Ya, ya, ya. Teuma teungku adak beda adat nyoe sikitu saho, nyang penting sama-sama geutanyoe disinoe saboh agama. Ya, ya. Nyang penting seagama teungku. Betul, betul, betul. Kadang na salah tingkah laku peurilaku aneuk kamoe óh jiwoe keunoe. Harapan kamoe bak teungku disinoe beuneutem bina, óh jiwoe ucap seumiyuem teungku nyan jeuet urusan kamoe, tapi óh jibalek keunoe tulông teungku useuha. Insya Allah. Rayeuk that laba teungku nibak uroe nyoe ka meutamah sidroe di dalam kaka. Meunyoe barokon geupeugah na 300 leubeh droe teungku, nibak uroe nyoe teungku ka meutamah lom bisa teungku nyoe. Teuma kamoe teungku dara barô uroe nyoe hana kalah that teungku. Memang cukup that cakap ureuëng nyoe dua, kan, teungku? Lagée kheun ureuëng Melayu teungku. Iban awak Melayu. Si kain batik teungku beli di Padang, kain selendang benangnya sutra. Memang di sini cantik teungku, di sini, di sana pastilah tampan. Bagaikan pinang terbelah dua teungku. Kapal berlayar teungku ke Pulau Pinang, kucing berenang mandi di kali. Memang sudahlah lama mereka tunangan, baru sekarang jadi suami istri teungku. Betul, betul, betul. Jalan-jalan kami kemari, jalannya sundi, rumahnya rapat. Abang Sam Saton, janganlah bersedih hati. Bila Dek Nur Fadilah hari ini teungku datang terlambat teungku. Lambat padat. Nyoe lagée keu aneuk muda jinoe teungku. Mangat-mangat tameulagu nyoe paih buhu ka cukôp béreh. Teuma mangat-mangat tapeugah basa Melayu nyang paih laju si basa Aceh teungku. Óh musém timu teungku geulaboh pukat, óh musém barat teungku geulumbang raya. Lôn lakée bak meuáh teungku bak teungku sinoe beureuk that-that. Kadang ka teulat kamoe meuteuka. Adak peuneudot uroe nyoe ngon upat nyang kamoe niet beurukat ka asoe kaya. Teuma reudôk meugantung teungku teungoh cot uroe alamat nanggroe teungku jiék di raya. Neupeugah teungku payong neugantoe bèk trép that kamoe dalam uroe keuhah. Sapa siat nyoe? Gampông lôn that jarak ipat seumiyueb cot jijit, cot seumiyueb lôn langkah keunoe. Neusayang keu kamoe meusiblah mata. Bèk lé neupeudong kamoe lam uroe neu-eu rôh-rôh barô kamoe ka jipo ka basa muka teungku. Kru seumangat Rahmani Bapo meumeudak unoe dilèe lôn peuphon sapa. Pulang keu gurèe nyang po teumpat nyoe meumeudak unoe dilèe bak kamoe jamé barô teuka. Insya Allah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan, ya, nyang peujeuet alam langét ngon donya, nyang peujeuet laôt ka deungon darat, mandum lat batat dum asoe donya. Betul. Nyang peujeuet uroe ka deungon malam, nyang peujeuet Adam ngon Cut Hawa. Betul. Seulaweuet keu Nabi Muhammad, pangulèe umat ban sigom donya. Betul. Nyang peurtama phon, nyang lôn bi peunghormatan, Nyoe keu keutua rombongan nyang ban troh teuka. Jeuet, Teungku. Óh lheueh nyan keu Po Cut dara barô, saleuem spesial. Nyoe seulamat datang ka troh keunoe wak ulôn tuan nyang ho ka troh neuteuka. Ya. Alhamdulillah, ngon tulông hadarat ka meusapat Teungku nyoe ho na sidroe dua. Seulaweuet keu Nabi, saleuem keu insan. Waalaikumsalam lôn jaweueb haba. Ya. Waalaikumsalam warahmatullah. Jaroe 12 ateueh jeumala. Jaroe lôn 10 di ateueh ulée, nyoe meuáh lôn lakée bak jamé nyang ban troh teuka. Gét. Jaroe lôn 10 di ateueh ubon, meuáh lôn sanjong lôn peumulia. Jaroe lôn 10 lôn beuet sikureueng, geulantoe lôn leueng tika musala. Ya. Jaroe sikureueng lôn tuan beuet lapan, geulantoe timphan nyoe bak ulôn tuan ngon asoe kaya. Ya. Óh lheueh nyan Teungku, nyang lôn tuan horeumat nyoe keu Bapak Geuchik nyang meuteungku tinggi ngon rakyat lam desa. Ya. Óh lheueh nyan keu Teungku Imum, ureuëng nyang maklum bidang agama. Óh lheueh nyan keu seuktaris gampông, ureuëng nyang susun administrasi desa. Óh lheueh nyan tuha peuet, tuha pakat, tuha adat mandum nyang na di dalam desa. Ya. Óh lheueh nyan keu keutua peumuda hana lôn tuan tinggai. Nyan ureuëng nyang sangat berperan di dalam desa. Ya. Óh lheueh nyan keu Ibu RT ngon Ibu RW, nyoe beurukon sabe bék lé na dakwi ngon dakwa. Nyoe, nyoe. Cuman horeumat ka lheueh lôn tuan bri, nyoe neuidin Teungku lôn keuneuk rawi meudua krek haba. Bék lé that beusudoe. Alhamdulillah, Teungku ka troh neukeunoe. Kru seumangat, Po Cut Sambinoe, pakon jula that uroe keunoe troh teuka. Ya. Peue na halangan bak neujak keunoe, kamoe disinoe susah lagoena. Jih neu-eu ranub kalée jiteuk lé uroe, kamoe disinoe cukôp that rangoe bak preh-preh syedara. Alhamdulillah ka troh neukeunoe, deungon tulông Po ka troh neuteuka. Ya. Tapi walaupun lambat Teungku troh keunoe, neudong Teungku droe siat di luwa. Nyoe ka beudong kamoe. Nyoe, cit meunoe adat meuhat bak kamoe, adat Aceh nyoe dilée kon kana. Lagée peupatah masa saboh droe, meunoe geukheun proe lé ureuëng tuha. Dilée yoh masa guda ka beusoe, memang adat Aceh nyoe dilée phon kana. Nyoe. Po teumeurhom nyang peukong adat nyoe, tapi bak masa jinoe nyoe tugaih ureuëng MAA. Beutôi, beutôi. Adak beda adat sigeutue saho bék that neupako. Nyang peunteng geutanyoe saboh agama. Nyang peunteng. Sebab meunoe, meunyoe gadôh adat mupat tajak bloe. Nanggroe Aceh nyoe ngon peue tabeusa. Ngon tabeusa. Adak meudeh pih Teungku meunyoe ka lambat. Ya. Kon jeuet neu HP keunoe siat tapeugah meudua krek haba. Beutôi. Nyan lugoe mantong nyan HP bak keuieng neulat dum saboh sapo. Pakon hana pasoe nyang murah-murah meusiôn pulsa. Sinyal hana tu. Nyang murah-murah kon jeuet Teungku pasoe, jitheun meudua goe tapeugah haba. Rugoe mantong nyang bak keuieng HP neulat, lagée toke beulangsa bulu beulagara. Reudôk di Padang ujeuen han jadeh, reudôk di Aceh ié raya teuka. Di kamoe nyoe, blah Linto Barô ka hék aré mupreh-preh. Ya. Mupike hana jadeh uroe nyoe dara barô keunoe Teungku ba. Hana jadeh, Teungku. Jih neu-eu Teungku Linto Barô kamoe bak mupreh-preh. Ya. Beudak-beudak nyoe ka abéh lileh ka teunyoe bak muka. Betul. Nyoe beudak nyoe jiôh that lôn peusan wahé Teungku Syekh. Padahai. Pat di Bangladesh nyoe ho lôn ba. Oh, iya, iya. Jadi mumadak ono dilée tareh lôn kurang lôn seh keunan bak jamé nyang mantong teuka. Ya, insyaallah. Musém keunangsa Teungku jitôh boh bakoh, musém keumeukoh Teungku jitôh boh ara. Nyoe peukara intat dara barô kamoe di sideh awai that muda, lheueh seumbahyang suboh sinyam meujaga Teungku. Teuma watée trok keunoe nyoe lagée-lagée daba, reuôh-reuôh dara barô kamoe ka teujôh ka jitreun bak muka Teungku ni. Cuaca. Kuala Idi Teungku bangka teupépéh, Kuala Aceh Teungku bangka teupula. Nyoe peukara jak intat dara barô kamoe nyan nyang hanjeuet jadeh. Daleh pih ka neupreh pana dum ureuëng kamera. Nyang kon salah Linto Barô neupeugah saat nyoe budak ka lilée. Salah awak poleh reumbôh budak beudua Teungku nyan. Beutôi awak poleh. Meunyan budak ka neumita u Bangladesh nyang pat di Aceh jih tabaraga. Nyang pat di Peuteuk bak keudè Teungku Saleh Teungku dua. Reudôk ateueh glé Teungku sampoe na kilat ujeuen raya that musém keunangsa. Ka lheueh lagoe lom HP meunoe poh 11 lewat, hana soe siat soe jaweueb haba. Sang HP Teungku disinoe nyang HP awai that, até tanggong teusiat ka jipeugah hana pulsa Teungku. Teuma pakon teucém blang Teungku mirah bak até, pakon teucém glé Teungku uroe nyoe mirah bak dada. Di kamoe di Cicak Simiyong kon hana ék mubloe meusaboh HP. Ék lôn tuan pike mubeuôk pulsa. Saat nyoe bak trok bak simpang pun teupah habéh batri Teungku. Watée lôn teuga oke sinyal pih hana. Oh, gangguan cuaca. Nyang muphom gangguan Teungku. Mudong peuneugét Allah neukalon keudroe neutiep uroe maté, peulom nyan HP peuneugét Cina. Betul, betul. Pakon meunan Teungku cara seumeuké, peue tapaké peue seumapa uroe nyoe. Hai, seumapa, takut. Oh, iya, tapaké peue tapaké. Neumaklum Teungku kamoe nyoe ka teulat, bak pépreh meusapat bunoe mapo bawah. Di ureueng inong kan teuoh keudroe, ka seuka uroe geujak lheueh droe bak kaca. Jilakèe jak aneuk, jilakèe jak cucoe. Teuma 'oh dudoe meusidroe lam rumoh ba. Di peurumoh Teungku Imum pih saboh lagèe, watèe geujok, geucok jak tôk ulèe ka roh nyang tuha. Di bapak keuchik pih saboh bagoe, watèe geuneuk moto ka trok inong lakoe nyang pah segala. Lôn peugah bapak keuchik neuk laju keunoe moto, teuk teudawo tapeugah cara. Nyang keujeuet seubab kamoe teulat meu'ah sapat nyang kon lôn sengaja. Teuma tajak Lhoksukon Teungku jalan geuritok, 'oh watèe tawoe Teungku reugat simpang Dama. Meujak di gampông meulangkah keunoe na cit muba bungong jaroe sala kada. Na kueh silapeh Teungku dak leupeh asoe, na cit kamoe puwoe ngon bajèe alua. Teuma meunyoe lam bungkôh Teungku nyan hana lôn puasoe. Eunteuk Teungku kalon keudroe watèe neubuka. Kadang na ija sikrek Teungku nyan na raka sigilo. Nyang pih ka tameubloe Teungku ata cara baba Teungku. Nyang keuh geubungkôh lé ureueng tuha gampông, gampông sideh geuba keunoe. Nyang keuh bungong jaroe ka neuwoe bama. Nyang keuh Teungku bagi eunteuk sapo. Nyang bawa ngon jipo ka geuteumé rasa. Asoe Teungku cok bungkôh Teungku pulang mubèk mutang antara bisan geutanyoe dua Teungku. Göt. Di Indrapuri na titi putéh. Nyo. Jalan beureuséh sampoe ujan tho. Leupah that leupie krueng alu putéh, krueng alu nireh bangka meuranjô. Nyo. Teungku bunoe na geupeugah, ka geuba ngon talam kueh, teubai ngon lipéh geupeugah asoe. Betul. Mungken na halwa, na kueh meulapéh. Geupeumeucéh lom teubai di dalam mungken na dua lapéh geupeugah asoe. Nyo. Alhamdulillah nyang ka Teungku ba. Teurimong gaséh, daleh peuteurimong di sideh ka neuba nyoe ho. Nyo. Akan teutapi nyoe ulèe lôn nyang cukôp peudeh. Betul. Bak neuyue bagi bah habéh nyoe piôh, meupiôh sapo. Ka habéh droe. Sang nyoe soal mubagi, bah mubagi keudeh beuhabéh. Teutapi na ahli waréh ureueng po rumoh nyoe. Nyo. Jadi sang 'oh nan garéh bèk lé Teungku peukaco baliau. Alhamdulillah, nyoe uroe nyoe cukôp seunang ulôn tuan, lôn kalon barang kiriman nyoe geuboh lam talam geubalot ngon ija kuneng ngon ija sutra. Bèk lagèe barosa lôn seumapa idéh di Pitèe Arôn malèe lôn tuan, geuceudik bak jalan geuboh lam raga. Adak meudeh ka hana ija keu geutông ngon koran. Ya. Bèk balèe hai rakan geutanyoe seumapa ka meunan. Beutôi, nyoe beutôi. Aléh buet geupike idéh di ureueng Medan, aléh geupike na pameran hinoe di Aceh Utara. Hana muphom luwa. Jadi alhamdulillah, nyoe lagèe nyoe, nyoe tabangkét budaya Aceh nyoe lagèe nyoe beukuneng tatôb. Bèk deuh nyoe pakaian-pakaian dalam deuh luwa ka meunan. Nyoe. Ha, jadi alhamdulillah hana masalah untuk tapeutupat lom ya. Jadi alhamdulillah nyoe ka kamoe teurimong barang bawaan, yaitu barang peunuwoe, nyoe ho ka ketua pemuda neucok laju keudeh neupeutamong hana gèt bangon sinoe di luwa. Neucok neujok bak ureueng inong mangat geupeutamong u dalam kama. Nyoe asoe geucok geutanyoe bungkôh geulakèe pulang dan jeuet keu utang singoh talusa. Betul. Ka jeuet asoe lôn tuan cok, kulét lôn tuan jok pulang. Ya. Jadi alhamdulillah. Nyoe na peue meutanyong bacut bak Po Cut Dara Barô, jeuet. Gak dipuji. Hai meunoe, kamoe hinoe di Rayeuk Kareueng nyoe laén selera. Nyoe. Dara Barô nyan jeuet jitagun kuah piu ngon péh asam beulatang. Hai, ureueng inong nunggu buhan jeuet. Sebab di kamoe agam nyoe di Kulinto lagèe nyan selera, ka nyoe lagu. Nyan jeuet jitagun kuah piu nyan ngon péh asam beulatang, bèk sampai payah ba pingan keu rumoh sudah. Nyan meunyoe han jeuet jitagun nyan teuk kuah pliu ngon péh asam beulatang atau peulemak gulèe boh pisang, nyoe lôn takot yah sigam laén mita paki, ya. Bèk gara-gara meutaka mita laén mita tadu dulu. Nyan ka teungku nyan beuna balasan teungku. Gèt. Bakat di laôt teungku ka meugeulumbang, peurahô karam patah keumeudô. Nyan ngieng tanyoe neudeungoe nari balasan dak jeuet tariwang mandum tajak-o. Adat ngon hukôm teungku bèk neukoh reupang jiteumé alang otrok u sagoe. Daleh pih teungku ngon ulôn tuan kan ka jeuet keu rakan tameujak sahoe. Saat nyoe na teungku tanyong masalah masakan. Nyoe tajaweueb ju teungku bèk-bèk cita awak kayo. Nanggroe Aceh nyoe teungku keu Darussalam geubri undang-undang bak thôn 2001. Adat ngon hukôm teungku kanun ngon reusam syariat Islam makheun agama. Teuma óh lheueh geubeuntuk sigala bidang nyan trok bak bidang masakan tugas ibu PKK. Nyan teungku tanyong bak aneuk lôn tuan soal masakan ka ék kuasa nyan. Peue teungku muphom nyoe soal masakan aneuk lôn tuan siman khan ibu PKK. Oh, ibu PKK lah. Baroesa geupeuduek lomba TPKA masa saboh jam. Ya, ya. Aneuk ulôn tuan nyang cok juara sa. Ah, nyang ka latih, latih jeuet. Meunyoe iteumé peulemak ngon utông mak pisang hana payah iteujeuet rentang bak Teungku mama. Ya. Nyoe lôn sah Teungku keumalée deungon lé ureueng ramé that bae. Nyoe iteumé peulemak utông mak pisang. Rentang poleh malam ya sigam teumeuraba-raba. Bèk salah kamoe Teungku nyan. Alhamdulillah. Beungoh-beungoh keumak ôn geudo. Yo. Watèe cot uroe keumang ôn capa. Nyoe dara barô ka troh Teungku Bo. Na Teungku Peurunoe bacut nyoe bidang agama. Ih, bidang agama. Ngon bidang agama. Yo. Meunyoe nyan hana Teungku Peurunoe, bèk ilèe Teungku Bo keunoe dara barô Teungku ba. Yo. Payah Teungku Bo neuyue meurunoe keudeh nibak ulama. Nyang ban nyoe dara linto barô kamoe nyoe, na Teungku Tusoe. Yo. Nyoe aneuk ureueng muko, cuco muphom ureueng agama. Ijak beuet phôn nan tuho. Ho. Eh, ho wara kundo. Oh, dudoe, eh, ho sama dua. Yo, yo. Jadi, lhèe thôn siteungoh di luyueng meurunoe, nyang nyoe kitab Jawa. Insya Allah jeuet dibaca. Nyang Bunoe mata kan nyoe masalah kitab Jawa. Maka tuan laju madu lagèe ureueng dukon nyoe tu, dia tak percaya. Tajak Kuta Blang Teungku jalan Gurung Panjoe. Oh watèe tawoe Teungku rot Gandapura. Saat nyoe ka Teungku tanyong bak kitab Jawa, peue aneuk kamoe ka jeuet jibaca. Boh meunyoe han jeuet jibaca nyang kitab Jawa, boh pane mungken nyang aneuk kamoe nyang meurumoh tangga. Na si jak beuet lhèe thôn keudeh u Lam Lo. Teuma oh dudoe u Samalanga. Ubé na kitab Teungku ka abéh jimeurunoe nyoe kitab Jawa, insya Allah Teungku hana lé jak kira Teungku nyan. Bak Abu Kuta Krueng jak meurunoe, mungken aneuk kamoe buta agama. Dudoe lôn peunikah Teungku awai lôn jak meurunoe, sabab kawén nyoe kamoe muphom disinoe, kon pura-pura Teungku. Bak kamoe meunan Teungku. Alhamdulillah. Bunoe neupeugah ka jeuet, kitab Jawa ka jeuet beh jipham. Nyo. Nyoe lôn tanyong bacut teuk, nyan kitab Al-Quran ka jeuet jibaca? Ka lôn kitab Al-Quran. Nyan meunyoe hana jeuet jibaca kitab Al-Quran, nyoe uroe nyoe pintoe lôn palang hana jadeh lôn buka. Oh, apa benar, Bu? Nyan ban. Nyoe bèk geuharap nyoe keu raja nyoe keu putroe buleuen, keu putroe buleuen, nyoe bèk jak bideuen nyoe keu raja jeumpa. Jadi bèk neusampoe trok neujak gilho nyoe bak aneuk reunyeun. Nyoe meupiléh tika kamoe nyang sabe reubeung, ya, meupiléh ureueng nyang muphom agama. Jadi alhamdulillah Teungku. Nyan payah neujaweueb bacut kitab Al-Quran. Oh, abah nutu baru-baru nyoe jih nyan. Oh, jih baru. Reudôk di Aceh Teungku ujeuen di Padang, bicah geulumbang, eh ho Pulo Jawa. Nyoe sang ka neujungka ujong ka neugeudoe ureueng jiteumé pantan uroe nyoe bak teumapa. Ka bunoe Teungku tanyong masalah kitab Jawa ka bri jipham. Nyoe soal ayat Al-Quran nyoe kamoe ka jeuet jiboh basa. Nyang penting nyan ayat Al-Quran beujeuet geubaca. Beudeueng keu muphom nyoe ayat Al-Quran rata pesantren aneuk ulôn tuan sit nyan jibaca Teungku. Adak tamalém Teungku jitem beutimang aneuk ulôn tuan muphom agama Teungku. Abéh geupeubloe di tanoh-tanoh blang, ileumèe Tuhan geujak mita. Phon di Ambon nan teuho Teungku. Ho Teungku. Eh, ho nanggroe Pakistan. Oh, jitu. Di balek sinan barô nanggroe Kanada. Jak cok titeun lom nanggroe Jepang. Oh, lheueh nibak nyan barô jak cok titeun lom pat u Lukala. Oh, trok u Lukala Teungku nyan barô geujok jabatan. Luwa ngon dalam aneuk lôn ileumèe kana. Biar neupatéh haba lôn tuan. Jeuet Teungku undang sigoe gombong sujik raya. Teungku bak kitab mula bompang neu jipham ngon jiboh makna. Meunyoe nyoe jibeuet nahu ngon ayat Al-Quran, neu lôn tanyong. Eh, ka nyoe teuma alif ba Teungku, aneuk Teungku pun leupah sa. Aneuk manok göt Teungku di nanggroe Bireuen, manok kauseueng di Thela Rimba. Meunyoe ka bicah phét lagèe nyoe barang asoe, eh, teun. Neutem yue raheueng lom kamoe di dong luwa. Sampoe hana bi gila manok nyoe patong teumeung lagèe haba Teungku. Nyoe tajak u Banda Teungku geutuboh u Bayeung, tajak u Leupeng Teungku rot Singaraya. Meunyoe bi dara barô lôn ba keunoe hana tu. Laén lôn teumeung lôn mita u Langsa Teungku. Hana nyang putéh hitam lôn kali. Hai tu muda lagèe nyoe ni. Bah lôn mita ngon duda, mita duda, hek that lôn kawin. Pura-pura hana bu. Nanggroe Aceh nyoe Teungku alam cap peudeueng meucap sikureueng bak jaroe raja. Meucap di batèe Teungku labang di papeuen ubé ka lôn kheun seucara adat uroe nyoe hana lôn tuka. Meunyoe bit dara barô lôn ba keunoe nyoe uroe nyoe hana tu. Atan takun dari beukam ho aneuk ba nyan. Bah sinan bati sering beudah mandum balé dari sa di lagi ah. Tajak u lampôh Teungku tapula timon kaméng jitamong pucôk jiareue. Sang Teungku bèk lé panyang ratoh sinoe bak tadong sép inoe mantong uroe bit thai bleue Teungku. Teungku bidin lôn keuneuk tamong lôn lakèe mohon sakira ék jeuet. Ka hana u dalam sép inoe mantong beujeuet lam kamoe dong bak reului bacut. Nyoe rukung-rukung lôn ka tuho ngon pruet ka kosong. Ka lagèe balon Teungku meujijik ngon Teungku nyoe. Bukon lé sayang lôn kalon tiong. Jigrôp-grôp lambông 'oh beungoh uroe. Nyo. Nyoe Teungku awai that lagoe neumeulakèe meulindong, meulakèe tulông nibak kamoe nyoe. Tu'u, tu'u. Nyoe uroe nyoe ka hai neudong ka jeuet neutinggong, mangat tameuklong-klong dua geutanyoe. Dua geutanyoe, dua geutanyoe. Ata ka galak neumaju neupeukeu ateueh lôn, lagèe lôn meukaôi nibak uroe nyoe. Nyoe. Di Banda Aceh na Simpang Limong, rot teubiet tamong Jalan Syiah Kuala. Hanco ngon capah uroe nyoe beukah beulangong. Nyoe. Uyueb meutamon tan lé ceumpara. Betul. Nyoe gohlom habéh ulôn teumanyong, sang bèk lé neutamong maju tenda. Kru seumangat. Jamé barô troh, neuduek neupiôh siat sinan di luwa. Ya. Nyoe keu lagèe nyoe kamoe peutheun adat ngon kanun, nyoe lagèe nyoe kamoe bicara. Alhamdulillah, limong-limong kapai jitamong, jiteubiet limong jitamong dua. Barang Teungku Ba beuseurta rombongan nyoe ka lôn tuan teurimong ngon até seunang, ngon dada lapang, jaroe teubuka. Jadi, mungkin tajak u lampôh, tapula timon, kaméng jijak dong, pucôk jijak reuet, taseumapa sép 'oh noe mantong, takot hai lé geudong uroe nyoe sampai poh 4. Jadi, alhamdulillah, nyoe supaya menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, nyoe haba peuingat bacut. Nah, ya, insyaallah. Gampông Cot Barô Seumulôh keunoe, na Kulam Manoe gampông Antara. Gata dara barô nyang ka lôn ba keunoe, lôn seurah jinoe bak ureueng tuha. Pat nyang hana muphom jeuet teungku peurunoe, maklum aneuk kamoe sangat that muda. Di gata dara barô tinggai disinoe, ék noe di kamoe intan seutia. Bahgia udeb gata ngon judoe dalam peurahô donya keudua. Bak tajeumeurang laôt nyang hijô neubri Tuhan aman sentosa. Beuingat-ingat hai dara barô, gata ngon judoe bèk daruhaka. 'Oh jiwoe lakoe beuna that tajok tabuka pintoe beuruméh muka. Beuruméh tukem gata ngon judoe supaya linto leupie lam dada. Tang hira aneuk, tang hira judoe, beutan reu'uroe Tuhan bri phala. Beuingat-ingat hai dara barô, ingat aneuk keu naseb poma. Yoh masa dubeuet gata geudodo, ayah mo ba-e mita beulanja. 'Oh barayeuk lagèe nyoe gata ka geubi judoe, ayah duta heu meublek-blek mata. Beuna tasayang keu aneuk, meunyan ayah droe teuh nyang mita beulanja. Meubangkat kaya lagèe nyoe singoh kana moto Escudo, ayah duta heu meublek-blek mata. Daba sigaga neuk peuék Escudo, jak pajoh bisoe u Simpang Cunda. Meunyoe meunan Teungku Harto, nyoe 10 jaroe ateueh jeumala. Ya. Rauh nyang ka lôn tôb bunoe ka lôn toe, nyoe ban peuet boh sagoe ka kamoe buka. Ya. Kru seumangat bintang sikureueng, nyoe jamé tajak tueng tapeumulia. Beudôh peucut dara barô dan Teungku Linto, nyoe cok judoe bèk lé na dileuen peutamong u dalam istana. Nyoe dara barô ngon Teungku Linto beuneupeuteumé. Nyan beurôh rot uneun 'oh geuba lakoe kamoe. Sira tatamong. Mari tameuseulaweuet keu Rasulullah, rahmat geutamah ulée Rabbana. Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.